ẹ jọ̀ọ́ bá parí òwe yìí, a kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Ẹ ti parí ẹ̀. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Ọ̀jẹ̀ yẹn mìíràn àwọn eléégún tó kán má tó aṣọ ojú ń tì àwọn. Ibi tí wàá gbèsè àfẹ́ sọ mẹ́. Àgbà kù. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Ojú ò lè tí kò bá jẹ́ ọmọ ọlọ́jẹ̀ ni. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Báwo mo ṣe máa sọ náà? Mo ní nǹkan tí mo fẹ́ sọ bọ́ mi mọ́ mo ṣe máa put ẹ̀. A kì í pariwo ọ̀jẹ̀. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ A kì í ṣe ọ̀jẹ̀. ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Ọmọ ó lọ fà o. Nǹkan tí mo lè sọ bẹ́ẹ̀ ni pé ẹ jẹ́ má bínú, ẹ bá mi repeat ẹlẹ́ẹ̀kan sí, ẹ bá mi repeat ẹlẹ́ẹ̀kan sí. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Aládé o, ìmọ̀ tí fẹ́ sọ Ọlọ́run, ìmọ̀ tí fẹ́ sọ lórí ẹ̀ o. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún wá máa kígbe ojú ń tì mí. Ẹ yẹ kí n tún lo Yorùbá yẹn sódà á lè yé yín. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún wá máa kígbe ojú ń tì mí. Orí ẹ̀ ló bá wa. Orí ẹ̀ ló bá wa. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká ní ojú ń tì mí. Ọ̀jẹ̀ ni àwọn eléégún o. Kéèyàn wá máa ṣe kó wá ní ojú tún ń tì wọ́n. So kí ni ìparí òwe yẹn? A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún ní ojú ń tì mí. Ìtẹ̀ náà jẹ́ àyè rárá. So you are a failure. Ìyẹn lọ. Ó lọ. Oh my God! A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún kígbe ojú ń tì mí. Nítorí iṣẹ́ ilé wọn ni. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún máa kígbe ojú ń tì mí. Bàbá ló lè dáhùn yẹn. Àwọn bàbá wa ló lè dáhùn yẹn. Ẹ bá parí òwe yìí o. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún kígbe ojú ń tì mí. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún kígbe ojú ń tì mí. Ìparí òwe yẹn, kokoko lójú alágbe ń le. A kì í ṣe ọ̀jẹ̀ ká tún kígbe ojú ń tì mí. Kokoko lójú alágbe ń le. Òwe lẹ́ṣin ọ̀rọ̀ lẹ́ṣin òwe bọ́rọ̀ bá sọnù òwe la fi ń wá. Ẹ ṣeun gbogbo ẹ̀yin tẹ̀ ń tì wá lẹ́yìn tá a fi lè ń nawọ́ sáwọn tí à ń lọ bá pàdé náà pẹ̀lú pàápàá àwọn tó bá gbòwe wa. Ẹ ṣeun o, àmọ́ rírì yín yóò máa ju yín ṣe. Bàbá BG ẹ ṣeun. Ẹ fọ́lò wọn, ẹ tẹ̀lé wọn ní gbogbo social media handle. Bákan náà lórí wẹ́bsáìtì wọn www.oduafrobeat.com. Kò wá mọ síbẹ̀ nìkan, gbogbo àwọn tí wọ́n ní àmọ̀dákọ̀ wọn náà ẹ ṣeun o. Ẹ máa bá a pín fídíò yìí fáwọn ẹlòmíì o. Bẹ́ẹ̀ ṣe ń wò ó lọ́kọ̀ọ̀kan èjèèjì. Tóbi Fásùgbà ló kọ mi. Bẹ̀mbẹ̀yẹkẹ lẹ̀ ń pè mí lónìí. Ẹ ti wò lóní Bẹ̀mbẹ̀yẹkẹ. Ẹ máa pín fáwọn ẹlòmíì lóní Bẹ̀mbẹ̀yẹkẹ.